プリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月10日土曜日のダイジェストです。10日の午前中はルーティン、お昼は買い物とガーデニング、夜は動画編集と写真のプリントをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、まず火属性の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ゆうとりさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ、写真のプリントをしました。風属性の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が、Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニング、高、枝切り、草取り。そうですね。友達と LINE もしてありますね。黄緑色ね。水色の冒険の才能の行動が計画を立て、青色の知識の才能の行動が暗記、暗唱日記の英訳もしました。水属性の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードと写真撮影。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂。土属性の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、両学長さんのビデオ、外食、S&P 最強伝説さんと鳥海翔さんのビデオを見ました。茶色のリラックスの才能の行動がお昼寝をしました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が浄化、のりとお経六方杯、ポジティブワードの音読、洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、ガーデニングをして風属性緑色のUIの才能を育てました。料理をして水属性薄橙色の共感力の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、また英語に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳をして手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いなどありましたらご容赦ください。できるだけ、上手になっていきたいと思っています。Introduction: I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother as method. 15 colors of talent.Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year, this is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them.It will be updated
every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I'll be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Saturday, June 10th. June 10th, morning routine, daytime shopping, gardening, night video editing, photo printing. I wrote that timeline in the note. Please take a look. So by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red passion talent action, stretching, muscle training, eye exercise, muscle training Mr. Utre and aerobic exercise Miss Marines. Yellow creative talent action, video editing and blog footprint. Wind element, so yellow-green diffusion talent action, line with my friend, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. So the action of the green fraternity, so gardening, reading. The action of the light blue adventure talent, make a plan. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, daily English translation. Water element, purple institution talent action, tarot card reading. Photography, pink love talent action, so face mask, groomed after waking up, prize someone, love and prize to myself. So the action of the pale orange empathy talent, cooking, washing dishes, laundry, organization, bathing. Earth element, the action of the color economic talent, shopping, New University President. Dine Out, S&P Strongest Legend, a short tourism video I watched. Brown Relaxation Talent Action, Napping. So in and you talent, action of white purification talent, purification, prayers, sutras, lobo high, reading positive words aloud, face washing and toothbrushing. So what kind of talent did I intensively raise today? By gardening, I nurtured the wind element, green friendship talent. I cooked and nurtured the water element, light orange talent, empathy. That's all for the report. Video channel registration and high rating. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。